Vaihawmte bung 5. Deborah leh Barak la. Huai niin Deborah leh Abinoam tapa Barak in hiai la a sa uhi. Israel a makaiten ma a kaih lai un, amau ut thu a miten a zuih lai un, Toupa phat un. Aw nou kumpipate aw, ngaikhia un. Aw nou heutute aw, bil na doh un. Keimah in Toupa pahtawi in la ka sa dia, Toupa Israelte Pathian phat in la ka sa ding hi. Toupa Seir gam apan na hong paikhia a, Edom loubuk ah na hong pawt in, lei a ling a, van a hong kia a, meipi'n vuah a zusak hi. Toupa ma ah tangte a chim ua, Toupa Israelte Pathian ma ah Sinai tang mah leng. Anath tapa Samgar damlai nite leh Jael damlai nite in lamliante tot louin a om ua, zin leh lengte lah lam neute ah a pai uhi. Israel gamte a tul khin a, a khuate luah louin a tul khin hi. Kei Deborah ka gamtang a, Israel gamnu ka gamtat masiah, amau pathian thakte a tel ua, huchiin kulh kongkhak bul ah kidouna a om a, Israel gam a mi 40,000 lakah lum leh tei muhin a om hia? Ka lungsim Israelte vaihawmpa mipite lakah lunglut taka kipiate lam ah a om hi. Toupa phat un, pau un, nou sabengtung kangtung a tuangte, nou vaihawmna a tute leh lampi a paite, thalkap mite, husa zak phak louh tui tawina mun ah Toupa thil dik hihte a gengen ua, Israel gam tungah a thil dik a hihte ngei. Huchiin Toupa mipite kulh kongkhakte lamah a paisuk ding hi uhi. Thou in, thou in, Deborah, thou in, thou inla, la sa in, thou in, Barak, thou inla, Abinoam tapa na salmatte pi in. Huchiin mi omlaite, mipi laka miliante tungah thu a neisak a, Toupan mihat tungah thu a hon neisak hi. Ephraim apan zungzam khat Amalek dou a a om, Benjamin na mite lakah mite nang hon zui uh. Makir apan a gam vaihawmte a hong paisuk ua, Zebulun apan laigelhmi chiang khuntawi mite a hong paisuk uhi. Deborah kiangah Isakar miliante a om ua, Isakar leh Barak mah leng. Amah phaizang lamah sawlsuk ahi. Reuben pawlte ahihleh nakpi takin a kingaihtuah lai uhi. Bangziaka belam huang laka tu nilouh belam hon ham ngai ding lel in maw? Reuben pawlte adingin lungtang a kingaihtuahna thupitak a om hi. Gilead te Jordan ah a om nilouh ua, bangziaka Dan te long a om nilouh ahia? Aser te tuipi piau ah a tu kinken ua, a tuipiaute ah om nilouh uhi. Zebulun leh Naphtali leng mun sang pawnah sihngap gigete ahi uh. Kumpipaten a hong dou ua, Kanan kumpipaten Megiddo tui kiang Tanak ah a dou ua, sum himhim a la kei uhi. Van apan a hon dou ua, aksiten a mu ua, a mun akipan Sisera a hong dou uh. Kison lui in amaute a taimang a, nidang lai lui Kison lui in, aw ka kha, hattakin pai zelin. Huchiin sakolte a kipek thotthot ua, sakol hatte a tawmtawm uh ziak un, Meroz hamsiat un, Toupa angelin a chi. Huaia tengte nakpi takin hamsiat un, Toupa panpih ding, Toupan mi hattak a douna panpih dia a hong louh ziak un. Numei lakah Jael, Ken mi Heber zi, nuamsa pen ahi. Numei puanin a tengte lakah amah mi nuamsa pen ahi. Tui a hong ngen a, aman nawitui a pia hi. Milianten nou in a nawitui dat ana pia hi. Kilhna a tawi a, a taklam in a nasemmi sek in Samaria a khen a, a lu ah a khen pai, a khen, a lu ah a khen a, a lu ah a khen pai let a, ahi a, a hai zek a, a khen a, a khen, a khen, a khen tal vengvong hi, a khen tal a, a khen tal vengvong hi. A khebul ah a kun a, a puk a, a lum a, a khebul ah a kun a, a puk ta a, a pukna mun ah a si ta hi. Sisera nu bel tohlet ah a dak a, vathangkalh awng ah a sam a, bang achia kangtalai hong tung hak ahia, bang achia kangtalai khe zekai ahia, a chi hi. A numei pilten a na dawng ua, ahi, amah dawng dingin a hong nawn ua, a mu zou ta kei ua hia, gallak kihawm ta lou uhia, michihin nungak khat hiam nih chiat, Sisera tan ding gallak puan ze tuamtuam, gallak puan ze kilawm ze tuamtuam, gallak ngawng a velh ding puan an a lang nih a ze kilawm ze tuamtuam, chiin. Huchibangin, aw Toupa, na melmate tengteng mangthang vek uhen, amah itte bel hat taka pai nisa bang hi uhen, a chi uhi. Huchiin kum 40 sung a sung gam galmuangin a om hi.